N'e momentu faborabel mi ta skucha bo orashon. Ora dia di liberashon yega mi ta sali pa yuda bo. Parti simana dos ku Hesus. Nos ta parti siman ku Salmo 145, versíkulo 8, 9, 14, 17 i 18. Señor ta kompasivo i tierno, yen di pasenshi i bondat amoroso. Señor ta bon pa tur loke ta eksistí, yen di ternura pa tur su kriaturanan. Esnan na punto di kai e ta wanta, e ta lanta esnan ku ta kargá. Señor su moda di hasi ta hustu, e ta bondadoso den su obranan. Señor ta serka esnan ku ta inbok'é, serka tur ku ta yam'é di kurason.